Kemarin malam pertama kita melakukan takziah. Tomaddeppu-deppungeng barakkuammengngi mancajiwi penghibur pole ri keluarga almarhum. Saba' itu gunana takziah ada tiga. Pertama, makkegunai ri tau mateta nasaba' pada engkata bacangngi surah Yasin, mudah-mudahan abbacatta denre surah Yasin natarima Puang Allah Ta'ala, napakkepparaingki itu mabbacae, kemudian engka toi mabbarakka lao ri almarhum, jaji pabbaja laleng, papparadde ri kuburu alam barzakh. Kemudian yang kedua, gunana sebagai penghibur di keluarga almarhum Anwar. Nasaba' makkukkuewe keluarga almarhum Anwar merasa terpukul, ditimpa satu musibah yang berat. Nasaba' iya manenna musibah engkae nacoba Puang Allah Ta'ala, de'na gaga cau amatengnge. Nasaba' itu narekko wara'na nanre ati gagae bisa diganti. Engka motoro'ta yaregga otota tabbali bisa diperbaiki. Tapi musibah kematian tidak ada istilah diperbaiki, tidak ada istilah kembali. Okkoniro elona Puang Allah Ta'ala, jadi namakkuanaro kepada engka hadere, pasabbara'i. Muare'i keluarga almarhum diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketabahan, kesabaran untuk menerima cobaan yang berat ini. Nasaba' itu Puang Allah Ta'ala de' napetujui paccoba atanna, sangadinna nawereng matoi itu Puang Allah Ta'ala pallomo-lomo untuk menerima cobaan itu. Ya, ada itu ayatnya dalam Al-Quran. Narimakkuannaro to engka mabbaca-baca Yasin sebagai penghibur, istilahna takziah, pappakkesse, pappasabbara lao ri keluarga almarhum. Itu yang utamanya takziah itu. Yang kedua, yang ketiga, gunana takziah papparengngerang amatengnge. Saba' makkeda Nabitta, pamegai arengngerammu ko amatengnge. Nasaba' arengngerang ko amatengnge wedding mancaji motivasi lao ridi untuk memperbanyak amal-amal bekal untuk diboko lao ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'ida." Mamade ladde tu amatengnge pada yala pangaja. Narekko nakennasiki kuttu-kuttu massempajang, nakennaki kuttu lo mabbiara jama, engngerangngi amatengnge, insya Allah. Itu menjadi motivasi kepada kita untuk senantiasa bersemangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau bikin hadir, mengingat kematian itu dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aksiru, pamegai arengngerammu ko amatengnge. Ya. Barakkuammengngi engkaki simata passadia aleta mate. Saba' mega mai rita to makkukue macapa. Degaga naurusu sangadinna lino bawang, lino bawang. De' sisa gaga amala-amala napersiapkan alena untuk mate. Jadi narekko mappakkuro yaseng to macapa. To malebbi'keng hadir, iyaro amatengnge wedding yala pangaja lao ri almarhum Anwar, iyaro alena ro almarhum malolo mopa umuru'na. Baru pertengahan. Ya, kita mopa biccu. Mabela cuaku maneng alena. Tapi yasengnge amateng tidak memilih umur, tidak mengenal umur. Yang penting sudah sampai ajal, lesuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya. Itu amatengnge tidak mengenal umur. De' nakkeda malolo, de' nakkeda matua, yang penting naratteni ajjala purae napattentu Puang Allah Ta'ala, pasti lesuni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akkalebaraki ku kalukue, biasa tu mitaki kaluku matoa, cani taddenna. Ya, apa, makkuniro. Ka tau mettani kasi maulu'ni, na depa namate. Engka to ero kaluku, depa nallise buanni. Nasaba mancaji kalongkong, makkutoni tu amatengnge. Contoh nabbere Puang Allah Ta'ala koro. Makkeda ero amatengnge, yang penting naratte ajjalengnge, pasti lisuni mangolo ri sarajanna Puang Allah Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin zaikatul maut. Makkeda Puang Allah Ta'ala koro malebbi, iya manenna makkenyawae mate maneng. Jadi, de'gaga laing, saya harapkan kepada keluarga almarhum, tapalesui Puang Allah Ta'ala, makkeda iya manenna makkenyawae mate maneng. Idi makkenyawa makkukkue, insya Allah ditunggu saatnya. Ini bisa kapan? Nasaba itu matenya rahasiana Puang Allah Ta'ala. Ya. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Jadi semi seddi tau tegi monro mate, itu tuh rahasia Allah. Untuk itu selalu kita siap untuk menghadapi yang namanya kematian. Namo maga bate mandini biasanya mate narekko naratte jalannya didapat murah. Atau dikasih almarhum. Purani rupa dokter kesengkai rujuk silo Juppandang, tapi yang namanya ajal. Tidak ada yang bisa melawan ajal. Narekko nakilorna atau napattettuni Puang Allah Ta'ala. Jadi makkonaro saya minta kepada keluarga almarhum, ada hadis kursi saya mau sampaikan sebagai pappasabbara. Ma li abdil mu'mini indi jasa iza kabittu safiya min ahli dunya illal jannah. Degaga pamale'na atakku mateppe'e narekko uwarekkengngi toripojinna ri lino nalulu sabbara. Degaga pamale'na naseng Puang Allah Ta'ala sangadinna suruga. Temmaka ripojinna keluargata. Ya, temmaka ripojinna. Tapi napojiwi Puang Allah Ta'ala atanna. Napojiwi narimakkuannaro. To sabbara tarimai. Diserahkan saja, tawakal kepada Allah. Raditu billahi rabba. Saya rida menerima ketetapan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Pakkuling-kuling ibaca ro. Karena narekko engka musibah napatujiki Puang Allah Ta'ala, kita reda, kita sabar, insya Allah runtuk itu pangkat matanre ri sarajanna Puang Allah Ta'ala. Tolong ke hadir, tentu engka makkutana, maga si iyaro nengka yaseng cobaan. Nasaba iye lino iye penuh dengan cobaan, penuh dengan tantangan. Deni di bawang. Nabi pun dicoba, diuji oleh Allah. Narekko loki mabbicara sabbarakeng, dena, makkasilada iyaro contoh Nabi Ayub alaihi salam. Nabi Ayub, batena Puang Allah Ta'ala cobai, sininna waramparanna cappu maneng, sininna anakna mate maneng, dan sebagainya. Naguru alena sini pakanne lasa mattau-taungeng. Sekira narekko meloki bettuanna terhibur, narekko nakennaki, tolong dibaca kisahnya Nabi Ayub. De nagaga pada-pada anrasa-rasang, tapi de nengka napaja simata mangolo ri sesarajanna Puang Allah Ta'ala. Pegau biasanya ibadah. Itulah yang namanya sabar. Tau lebih ke hadir. Kemudian manfaat takziah yang ketiga adalah mancaji pangaja iki maneng. Makkeda tu narekko to mate, itu gaga ritiwi waramparang. Ya, tetani mate tau, naumaga egana waramparanna, naumaga egana otona, naumaga egana lakara'na, degaga natiwi. Nennia isalai maneng keluargae, anak, baine, nasaba ditinggalkan semua. Kecuali aga bawang ritiwi, amala. Ya, amala bawang. Dari makkonaro, mari kita senantiasa pabegai amala madecetta. Tapakessingi sempajang lima wettutta, kalau perlu salat berjamaah di masjid. Ya. Nennia tapakessingi assisumpung madecetta pada rupa tau, nasaba itu juga termasuk ibadah. Assisumpung madecengnge, akhlak talori pada rupa tau. Mamuari Puang Allah Ta'ala matu narekko to mate, iyanaro mancaji bekal bokong ibokong lori lalenna kuburutta, insyaallah. Pamalebbiking ke hadir. Pamakkedaengngi Nabitta, "Yatba'ul mayyita salasa, fayarji isnani wa yabqa wahid." Narekko mate tauwe engka tellu maccueri, lisu dua, siddi matteru. Agaro lisu waramparang, waramparang de naccue, keluarga de naccue, mumaga napojitta keluargata, baineta, anakta, de narela untuk tama ri lalenna calorina kuburu sibawa kedilemma. Aga mani bale ritiwi koro tentu amala madecetta. Nah, na degaga to genne amala'na, iyanaro saba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam nappatu-patukengngi ri sahaba'na, narekko engka sahabat mate, ello addampengengngi nennia ello doangengngi. Dan makkono sebagai terakhir saya sampaikan kepada ananda, keluarga, narekko puraki na massempajang lima wettu, aja lalo tallupaiwi tomatoatta. Kiringi Fatihah, kiringi surah Al-Ikhlas tiga kali. Pappada tu narekko itammakengngi akorang, nasaba makkeda Nabitta, "Man shallal farida," nigi-nigi to massempajang parellu lima wettu, Wa da'a walidaihi, kemudian nelo doangi tu dua pajajianna, wa yastaghfir lahu, nelo addampengi tu dua pajajianna, illa istajaba lah, Puang Allah Ta'ala pasti natarima. Ya. Nania yaddampengeng tu de bangsana lapong anak, nasaba barakka'na paddoangenna lao ri tomatoanna. Tomatoatta iyalo doang yaddampengeng, maccio toi idi iyalo addampengengki. Rimakkuannaro, mudah-mudahan setiap salatnya jangan lupa untuk mendoakan, minta istighfar kepada tomatoatta. Barakkuammengngi nawedding kasi malomo naoloi aga riaseng sissaan yasengnge kubburu. Mawarni malomo ni paradde. Karena arwah di alam barzakh yang kewe monroi maradde makkukue nasaba iyatu to matewe degaga wedding paraddei kecuali amala madecenna nennia pada paddoangetta maneng. Sininna tau lebbi engka hadir. Mari kita berdoa bersama.